Finnst þér að Seðlabanki Íslands eigi að bregðast á einhvern hátt við? Við erum í góðu samstarfi við Seðlabankann þessi mál og þeir munu taka sínar ákvarðanir eins og þeir telja réttastar. En þú svaraði því ekki hvort þér finnist hann ætti að bregðast á einhvern hátt við? Nei, ég svaraði því ekki það vegna þess að ég ætla ekki svaraði. Each time I see you again. Krónan veiktist í dag, fjórða daginn í röð. Sérfræðingar á mörkuðum telja að fréttir aðgerðir ríkisstjórnarinnar í efnahagsmálum gætu styrkt krónuna. Geir H. Haarde forsætisráðherra vildi hins vegar ekki svara fréttamanni markaðarins á Stöð 2 í dag þegar reynt var að spyrja hann aðgerðir. Jæja, Kondrún Sallgeir. Jæja, hvar eru peningarnir sem að þurfa að komast inn í landið? Á þetta vera viðtal? Já, ég vilja fá aðeins að heyra þetta. Samband fyrirfram. Geir, þjóðin náttúrulega býðir eftir einhverjum aðgerðum frá ríkisstjórninni. Getur ekki gefið okkur smá komment? Ég geta að gera það, Sindri. Ef þú hagaðir ekki svona dónalega, þá myndi ég tala við þig. Hvers vegna dónalegt að býða til forsætisráðherra? Þar höfum við það. Nú, þegar hátt í helmingur allra ljósmæður á landinu hefur lagt uppsagnarbréf á borðið og kjaradeila hjúkrunarfræðinga stendur í járnum, vísuðu fréttamenn sem ræddu við Geir H. Haarde forsætisráðherra í gær til stjórnarsáttmála sitjandi ríkisstjórnar og ákvæða hans jafnrétti í reynd. Þar segir Endurmeta ber sérstaklega kjör kvenna hjá hinu opinbera, einkum þeirra stétta þar sem konur í miklu meiri hluta. Stend skal að því að jafna stöðu kvenna og karla í nefndum og stjórnunarstöðum á vegum ríkisins. Var á þeirra þvínast þurður hvort rétt væri að fjármálar á þeirra beitti sér þá fyrir því að ná markmiðum stjórnarsáttmálans og ekki stóð á svarinu. Ég ætla ekki að svara þessu meir, ég er búin að segja það sem ég ætla að segja þetta.